Sepuh. Oh ya, mari. Satu. Ya, ya. Satu. Kalau final bilo? Hah? Final? Dua kali lagi. Dua lagi. Oh, bararak jo pakaian. Ya. Hari Sabtu ya. Tu datang di bawah ni. Itu di bawah. Di minggu lah ya? 2 minggu lah. 15 hari lah nah. Ya. Di mana tu? Pakaiannya? Ya. Kalau di rumah apa kembali? Hah? Kalau di kampung tu apa kembali? Dari kantua atau dari rumah masing-masing? Ya, kantua. Oh, kantua. Wali. Ya. Nah. Rame. Mantap. HP, kamera. Mungkin drone dah inyo punyo kan.